Pulyano kapang tau te buhuk song haino rono chini koktumani koktumano rono jotong lamsuko koktumaro ongkha BBMC college tipra sarok admission thangmani jorao 10 bai bujangmani eba obuthani wo ABP rok bai bujangmani koktuma abnu tino tini TISF rok tini khadumani lahar himbo tok khimlaikha komulung amchayo tai abno karibo tai joto juda juda adong tini manjakha rungsrungnai tai rungsrungnai jugrok abono tino tabo kha dumani himbo tokhlmaijak komulung amchayo o bujamano pati mungo khorok nei dabuksa jotei jibi sakhamnogo tlangjak khani khanaka phiaba aboni buskangni salo tambo ungno TISF rok tamo bobahai tangbo tangnano tabsu jotei kuno kokthma krikho phiaba bokha jotono dulaijak abono tino tabo je rungsring tongnai rok bujangmano tei tabuk joto rungsringnai rok kha nangai tini kaisa kha dumani himbo tokhlmaika khumulungo nainai baidi o koktumano tongthok tu bunai mukti kuplung tongthayo muni matu bunai chachara tongthayo khakchang tu bunai moina kanar tongthani pohor tu bunai satok pitok tongthani tongthok tu bunai satok pitok tongthani tongthok tu bunai tongthani jungsari lainai hatujak tongthayo khano muthangnai satok pitok tongthani tongthok tu bunai satok pitok tongthani tongthok tu bunai jak tongthani sochai tu bunai gobai ke thek tongthayo manjoi tisanai busho baleng tongthani khumbai shopungnai kachere jak tongthani noroi tisanai nahar mon chini nini bai ani chakhar mon chini nini bai ani samung mon chini nini bai ani samung mon chini nini bai ani satok pitok tongtha
Tini khadumani rally sung TISF by Tripura Indigenous Student Federation je bubagrabai kaisa announce khlaijak kaisa allied organization Tripura mothani tini oboma khlaimani karona kai sung depko rally kam sung khadumani pandama khlaimani karona ke BBMC je chini college Agartala Rajakot jagao tongmani a jagao sung Miani sili sung sara Tripura sung college je rungsrung tongnai rongni bagine kaisa sep renani bagine ri tongo abong ke kaisa admission desk ja jagao joto rungsrungnai student rongno sung suba khlaio admission khlainani bagine borongno bebak dia rongni bagni ke baike kag renai hai ke baike admission kaham kari manai sini borok ni bagine sung samu khlaimani khlai tongo sara Tripura Oma aikeno sung BBMC obo sung sini TISF dingai sung committee khawini sung ha jaga romani miani gotna ke kunung mia sung mia hai salo romani ke dinai au salo ke di porjorani just 12ta hai 11ta haitam 11ta 12ta haitam pung ke sini borokno sini kubuni bosong wanji bosong ni borok hai ke ba ABP bai mili winai borok khansa ke mili winai sini borokno butok khlaija aboni bisingo kobangma jungjalni bisingo butok khlaija kangke baksa kharima thangka baksa yokha tai khorong ni ke boro council tlanginai romi chobuinai bukha borongno yak rok thri phairka tai bokhro rok bukha tai yang suka bohok rok lathirka lathabai kobangma phikung busam khlainai borong council sijike bukha aboni bagine ching dinini khadumani rally bujangnani bumungke tamo bumung tini boro jagani ara college borti sung tawse jorate sung bumung collection khlaimaya ko ekmatro sung khorok noino sung tabuk jibi hospital ri rohjak blaino Kesa Mantri Mebar Kumar Jomatia Joypuro Separate State ni Committee ni meeting go thangi manjakha tini Mebar Kumar Jomatia no Khumalaro kanioi lamsolaikha nainedi omangfli nobo Ayo. Aino hai khapang tahote boksong norone te sa koktma belekhinon nangmani koktma sawi khnarinai koktma rongkha titi ADC hapangni bokhaktei tabuk ajimung rilai tongmani o ajimung rong nongkha tok takum wakpun aba hairok tabuk riui tongmani abon bisingtino tabuk Tripura sarao ajimung ajilai na nai tongmani koktma tabuk kaisa tini ketal kaisa wak phuram kaisa phiogri jakha ketal nok abo ongkha Mongya coming are the belong bisang khobjak 43 mile 18 mura je dei mudul sabjunal bisang klaijak o 18 mura wo tini kaisa tini wak ni from kaisa phiogri jakha ketal nok engkai a ketal nok phiog tani thang manjakha titi ADC hapangni EM Komal Koloi bini yaktin tini phiogri jakha tai aro thang manjaka khubai junal chairman Bishu Deborma tai aro tongo Mongya coming subjunal chairman Monoranjan Deborma tai kobangma tongo juda juda adong aro thangi manjakha tini oino department oni bo thangi manjakha tai abon bisingtei kok ksalkha lukurongno bwskangni salo tebo lukurongno abo haino snamboi rinai eba lukurongno khai rinai tok phram polti phram abaikon ajmung rinani tang ro bonna hajaknai engkai tabuk je 25 jona je
application rijak eba dorgasto rijak rok borok tabuk 25 jonano training phurungnai ba training khalarinai bahige khaina nang tamge khaina nang abo hairo tabuk phurungjaknai o je wak phram khainani tok phram khainani ba takhum phram khainani abo bahike of training tamni bagi himale bahike wak dina nang bahike tok dina nang bahike ajimung phai abo hairo bahike ajimung rok khaimanai bahike wak ruk manjagi angnai bahike tonikai tok ruk manjagi angnai bahike tonikai takhum ruk manjagi angnai abo hairo ni training bo kaisa khlari jangnai tabuk 25 jonano hinibo sawi khilaka em komal koloi ngatai lukurongni ajimung kwrui lukurongni tabuk belai kheno jungjalo kusai tongo rang puisa rongni nga aboni bisingtino tabuk tok takhum punok abo haikino tabuk riboi titi edisi hapon bukhaktin abono tabuk scheme snamjagai abono tabuk rijangnai titi edisi hapon bukhakte ngai khapang taute buhusong norok nukha angke to saimanano tebo saimanai tamhnani norokno to tami sasnai je norok bo aba hekeno ajimung khainani hingkai norok bo ama hekeno titi edisi hapang bukhakte borok bai tabungni je em mantri eba angkorok bai jogajo gisa khlaidi norok bo khaimu no khaimano hai kha khlayo joton bagno septango na hine wansugo norok bo nainai di omang pleno bo tam saka Itu nopal kayak kita yang kontrol lagi. Dunai ini cinta mau kayak first base jara cuma application dunai rokno 25 jonano cinta bo training dikha training rinui borok mata makanya wak bahike rinai tok bahike rinai takhom bahike rinai pun bahike rinai musuk bahike rinai abo chung promoi khatina chini doctor promoi certificate di do oke ani nahar mung ke agami ডিসেম্বর মাস ni bisingo chung sara tripurao 2000 lok chini samugri sikla unemployed rokno training dinani nogo khoroksa judi wa nogo khoroksa judi wa rinai to rinai chung tongkhake ano khongkitu jotoni nogo tok butongo wa butongo pon butongo musu butongnai jotoni nogo eka anogo judi khoroksa bo training khai sirui phainai tongkhake ano bahike waktu komplitnya baiknya ham apa nih alatan nih kaisa mari nukjaga alatan kaisa development ungi apa nih bagino jung 2000 target naka Desember nih bisingo syarat tripurani unemployed je seringnya musuhnya rokno borongno training ini apa nih ya kalau nodi jengje loan duit dong loan nu bahaya borong apply kayak mana jengde sini jengpok cam lagi ya ARDD department of work tok tak kami bagai loan nana ini sak. Jekedal habang faimani ya kalau, jini tibra motor ini naharmo, jini edisi company jen naharmo. Nung ang junjoto pal baksa kaya, jini tinani kahami bagai nol joto pal kaya, jini je edisi habang nak khatani nol jelogi mani. Hai no hai khapang tau tai bohuk song belai kheno wana ma singsa noroni bus kanggo song hai no hai mangpli phumna dige thangi tongo kok tumarong kha belai kheno kiri ma singsa eba wana ma singsa eba tabuk ni jora wongkha belai kheno sak tai shoto kortona ni jora tabuk eba saisim kini himani bo jora liya tabuk himani jora hangkai eba dol bai eba sak baya bai phiaba sak bai mane bising pano tabuk sak bai bo sotru ongui mamung tongo phiaba tongoi bo tongo aba sak bai sotru ro phiaba tabuk saisim kini himani belai kheno ni jini sak shoto kortona nangnai phiaba kaisa party mung party oi thangka khuai amchaini je bidabil kami bidabil je mandi kami ini khoroksa takho bini mungkha khukon telangana tholo khukon telenga bo thangnai 14 tarik 9 मार्च 2022 ni sal maribo bo behla baribo khela nainen phaimani phiaba nogo kipiliya angi thangmani yagulo phiaba bono tini phungo hangkai bono kuthi mankha boro kuthi mankha hangkai je purbo behla bari je side ni je lahar kaisa bridge ni tyo bono kupungsa jakhe mankha phiaba o kupungsa jakhe manmani logi logino champu har ps ni nai mathang thangi sogikha pati mung thayo phiaba sabo butharka tabo bo saimanya
নাকি bo saksesing tuyo klai thima de নাকি bahike thimani phiaba 14 তারিখ হচ্ছে bo abo haikai nok ne okhai thangmani hingkai 14 হয়তো 15 16 হয়তো তিনি কমসি কম 17 তারিখ ওই থাকা phiaba তিনি sibono thimano hingkai nakiba asa tini borot langai botongkhana o tuyo bahike nugiana tini ke bahike nukhana abo tabo beleking sumung kotor ebatai coming amsani lukurok tawwana laijak tamongai apti hai patimung patika nain ebidi narokbo omang phili tai aro sampohal ps ni usi aroni usi official bo sukurmoni deborma bo sawai khnarika o je তিনি নি পাতি মঙ্গ বড় থাঙে উসপর নাইখা তাবো বর্তমানে বুজাক মানি দা আংখা তাতামু মানি আংখা তাবো বড় শাসক মাইনে খহানি সাইখনারিখা তাবো বনো পুস মেদং ফাইনে বাগৈ বনো খয়সা খামনগর রজা খানি কক্তমা সামাংখা নাইনাইদি তামো আংখা অপাতিমো লোকেলই udah Bungo sabta tiga kaisa korman je kaisa kutui tio kelajak. Amo kormannya yang satu-satu no ani staff ebong sini senior authority rok happy ya. Kainai dead body tisa ya kaisa borok kutui o jagane na local saiman kha bono sinika bini bumong ya kokon telanga hanai. Ebong ya tabuk jeng bono PM খাইনানি বাকি जों हस्पिटालाव रहरि दङ আর PM नि পরে এই যা কিছু সামু পরে মাইটা থানি মতাম স্যার অবংখাই বিদ্যাবিল এই মান্দি কামি হিনি নম জাগো বকাই জাগাবো কাইজা দङ বিন বিক दङ বসা दङ বসা খর বসগ্র বসা হতো পাঁচজন আনি খানাও जों সাইমানকা जेरै जेरै তাকপানো অবতি কোন মাদার নিদিকি কোন অবহাই কোন সন্দেহ রক্ত দংথার অবতি তো তাক সাক কোন আমতি নক जों আমতি কোন এই আমতি ক্রাইম কানে যে जों তাক কোন जों মাইয়াখো তো হাইপানো जों এই অব হর যে কোন টাইমং নাই ব হয়তো এই লোকালি কিন্তু বাবার কিন্তু হ্যাবিচুয়াল ড্রাঙ্ক কাটনি जों সাইমানকা হয়তো আমতি ফোন ক্লাই থি তো মাখানা হননিসি রগো হাইপানো जों চিনি আমরা जों চিনি ইনভেস্টিগেশন जों ডিস্টার্ব কোনো ব্রেক খায়া আবো যাতে সঠিক ঠিক মানথু আবো जों চেষ্টা খানে Ani municip Telenga, অক পারান মুখাই Purwa Belabari. ও যে তিনি তুয়ক কুলুগৈ থিনাই বনি তাম ক্লাই Ani Puya Kakan Bislata, বিন মুখাই Kukon Telenga, বুফান মুখাই Robi, থু থেকে Tika Buba Agitiga. বিন বয়স রক বসু Bosle, aku sasung maya busung no. বকাই জাক দা Binik sere khorobuto. Buru duijana cila tinjana. Bo thimane bahigit kena bod no kama khana. Budbar dino khela nan thangpo. Ike orane to thephailya. খেলা বজা নাইন থান Tin belo no. গাবন পরে নক ফালিয়া Ehe. গে বাহিকে অব কোন সন্দেহ রক্ত দং থিমানি Abলে kon sonde koroi. বাহিকে ঠিকানা ওয়ান সুনো Abলে putke sang sa ka. Bo aki tamro khlaisa no ro. Aga atin no kam khaisa ta buin kam khayo. Ke bo par ro kamiro khaya ke baba wale mar ro to. Koroi ati. Ke bo no son ro to te go tharo. Ehe. খাপাং তাওতে বহুক সং পেকাইসা কক্তমা বেলাইখাইনো কক্তমা কাহাম কক্তমা রংখা
23 Donpur Contiguous ni bisingo khobjak bora pathar amchayo tini kaisa joining program kha Tipramot hani o Tipramot hani joining program bo thangi manjakha MLA Boromgana Bishuketu Debroma tai logiwo tai kwbangma adong tongo logiwo tai joto adong manjakha hangkai aboni bisingtui tini kaisa aro BJP tai eba CPIM bodol yakarei tini Tipramot hani banarom laikha o banarom thani o thangai banarom laikha family aroni family je ungmani hingkai tini Donpurni je aro butar hangkai je family rok tini bosok rijakha 241 family rijakha 241 family rijakha eba tai aro ungkha 766 tini butar aro ungkha CPM tai BJP asagei hangkai boskangi saloto tebo phaino hino wansugo boskang phai te phainai hangkai tai kaisa kok Tipramot thani bo BJP bo thango eba angko Congress thango ba CPM thango hnibo khonamani social media rok bo kawi tongmani phiaba abo taisa ulta BJP ni CPI ni taisa Tipramot phayo abo haino palta pilti inglai tongmani phiaba abo palta lai tongni abo busu jote ko boi abo saimanya je Tipramot thani CPM bo thango Tipramot thani je BJP bo thango mane abo busu jote ko boi ar saimiya kintu BJP ni borok da taisa Tipramot thani mungoi Tipramot thani phaikane taisa BJP borok da BJP selan rakhai tong abo to saimanya abo to lukurok saiman sinai lukurok ni je khaw wansomani bobo hairo wansu tong abo lukurok kok sasane khawo lukurok saiman sinai hingkai te kaisa je Tipramot thani no CPM thang mane abo ta CPM ni Tipramot phayo hingkai abo bo tabo lukurok wansuktai CPM ni se Tipramot phayo hingkai Tipramot thale bahigi CPM thanani abo tatalda na kuboi abo tabo lukurok saimanai lukurok kok sanai abo lukurok wansuktai nai de tinini o je Donpur ni o je tini CPM tai BJP ni Tipramot habo joining khepamani o mangflinon nai naji Donpur constituency ni andar ini BJP ni CPM ni kebangma bodol ni parti ni yakarei prai 241 ni family ni 766 voter tini o jaga sengbai Maharashtra logi samung khana ni yapri sewi pheke borno bele bele kino hambai yafaro jeng o jaga tini beshir bagno chini minority sego chini muslim bhai rok chini bubagrani logio yapri sebai mabagi borno jeng bele bele ke hambai yafaro omo haikeno jeng Tripura hasteni joto jagawono tinini joining program hai joto jagawono choliwi tongo omo haikeno chini dofano thanani bagai jengno logiri mani bagai jeng borno bele bele ke hambai rio konta hotai bohuk song tinini bagai noroni bagai musung nong sito tinini mangpli rok taibo norok nainen bagai choye nai tongde chini kok tibino jotono sare kaham jotono khulumka hambai